Bismillahirrahmanirrahim. Atau apa? Oh, abbab ya? Oh. Kitabul Aiman utawi iku kitab nangken pira-pira sumpah, wan nudzur lan nadar. An Ibni Umar, kacarèta saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sa'tune Nabi iku adraka nyusuli sapa Nabi Umar ing Umar bin Khattab fi rakbin ing dalam kendaraan. Wa Umar, lan halate Umar iku yahlifu sumpah sapa Umar bi abi kalawan bape Umar. Fanada moko ngundang-ngundang hum ing sahabat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala eling-eling, innallaha satene Guste Allah Ta'ala iku yanha nyegah sapa Allah Ta'ala kum ing sira kabeh an tahlifa ing to sumpah sapa sira kabeh bi abaikum kalawan bapak sira kabeh. Faman moko tawe sapane wong iku kana halifan sumpah, falyahlif mongko supaya sumpah sapa man billahi kalawan Allah Ta'ala. Aw liyasmut utawa menengo sapa man, muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin li Abi Dawud wan Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, hale hadis marfu', la tahlifu, ojo sumpah sapa sira kabeh bi abaikum kalawan bapak sira kabeh. Wala lan ojo sumpah sira kabeh bi ummahatikum kalawan emak-emak sira kabeh. Wala lan ojo sumpah sapa sira kabeh bil andadi kalawan berhala. Wala tahlifu lan ojo sumpah sapa sira kabeh billahi kalawan Allah Ta'ala illa anging wa antum hale utawi sira kabeh iku shadiquna bener. Diceritakan dari Ibnu Umar, sabun Ibnu Umar, Kanjeng Nabi jiyâ ajhâlânan bhâreng sareng bapa'na sareng Sayyidina Umar. Nah, tengnga jhâlân Sayyidina Umar asompah demi bapaknya. "Engko' asompah demi tang bapa', rè." Apa Kanjeng Nabi adhâbu, "Kaènga'è, yâ, Allah Ta'ala nyegghâ dhâ' kabbhi asompah ngangghuy bapa'. Mon asompah, asompah ngangghuy Allah Ta'ala otabâ ngètek bhâi." Nah, dhâddhi lo' ollè asompah laènna lafat Allah dan, ya, Asmaul Husna kabbhi. Otabâ kalimat yang menunjukkan Allah Ta'ala ollè. Wa Rabbil Ka'bah. Demi Pangèranna Ka'bah, demi sè ngrabâdhi Ka'bah. Iyâ, Pangèran sè maksod Allah Ta'ala ollè kadhi jiyâ. Wa Rabbil Ka'bah. Iyâ, dan lain-lain. Dan sekitar-sekitar situlah dia, ya. Ollè, ollè. Laènna jiyâ lo' ollè, apa polè pas asompah demi aghâmana orèng laèn. Ta' tao mè' nerrangngaghi jiyâ. Lo' ollè dâpa' asompah demi Krishna, rè. Krishna pangèranna orèng Hindu. Demi Wisnu, lo' ollè kadhi jiyâ. Ajjhâ', soro maca sahadat, mon kadhi jiyâ. Langsung soro maca, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tèkon hadis ta' bâdâ. Soro maca sahadat, mon kalèro ngoca' kadhi jiyâ. An Abi Hurairah, kacarèta saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yaminuka," utawi sumpah sira, "iku ala ma ngatasé barang. Yusaddiqu kang mendheraken ka ing sira bi kalawan ma sapa sahibuka kanca sira." Wa fi riwayatin, "Al-yaminu," utawi sumpah iku "ala niyatil mustahlif," ing atase niyate wong kang amrè sumpah. Akhraja ngoto'aghi huma ing hadis, hadis Abu Hurairah bi sababa'an sapa Muslimun Imam Muslim. Dhâddhi sompah jiyâ kèna tergantung niyatta orèng sè asompa, sè asli. Tapè mon èdhâ'è sompa, sè aniyat orèng sè nyompa. Sè aniyat orèng sè nyompa. Nengko'è ta' bâdâ kèna, yâ. An Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza halafta," lan tatkala sumpah sapa sira, "ala yaminin," ing atase suci sumpah. "Fara'aita," moko ningali sapa sira, "ghaira," ing saliyane yamin, "khairan," ing luwih bagus, "minha," saking sumpah, "minha," saking yamin. "Fakaffir," moko mbayar kafarah sapa sira, "an yaminika," saking sumpah sira. "Wa'ti," lan nglakonono sapa sira, "alladzi," ingkang huwa kang utawi alladzi iku khairun luwih bagus. Muttafaqun alaihi wa fi lafdzin lil Bukhari. "Fa'ti," moko neka'aken sapa sira, nglakonono sapa sira, "alladzi," ingkang huwa kang utawi alladzi iku khairun luwih bagus. "Wa kaffir," lan mbayar kafarah sapa sira, "an yaminika," saking sumpah sira. Wa fi riwayatin, lan ing suci riwayat li Abi Dawud, "Fakaffir," moko mbayar kafarah sapa sira, "an yaminika," saking sumpah sira, "tsumma a'ti," moko kari-kari nglakonono sapa sira, "alladzi," ingkang huwa kang utawi alladzi iku khairun luwih bagus. Wa isnadu, utawi sanadte hadis loro iku sahihun, sahih. Dhâbuna Rasulullah kèna, mon hèdhâ asompa, pahèdhâ nemmo bhârâng sè bhâghusân, bayar kafarah sumpahnya, dâ' la ghulâ bhârâng sè bhâghusân. Sayyidina Abu Bakar toman, ana'na lambâ' èfitnah selingkuh. Sè afitnah malah ponakanna dhibi'. Berarti kan ghi' sapopowan. Bi' Sayyidina Abu Bakar biyasana, anu, èèngonè tok. Nakan arè, èèngonè tok, èèngonè tok. Molaè dâri jâ, pas Sayyidina Abu Bakar asompa, "Engko' demi Allah lo' ngèngona orèng jâ polè." Temen Sayyidina Abu Bakar, pas toron ayat. Khusus Sayyidina Abu Bakar la karja, toron ayat. Bi' Kanjeng Nabi èbâca Sayyidina Abu Bakar, nangès Sayyidina Abu Bakar. "Oke, Kanjeng Nabi, bi' kaulâ èèngona polè sampè' matè." Nah, jâ. Dhâddhi, ghellâ' sè kadhung asompa kan pegghel bayar sumpahnya, bah, bayar kafarah sumpahnya, èdâ lagghu dâ' bhârâng sè lebbi bhâghus. Èdâ sompa, engko' mon lulus, demi Allah, jâ' engko' dâggi' ngorcowa. Nah, jâ. Jâ', Pung. Jâ'. Bâjâr sompana, Pung, hèdâ apasa 3 arè sè palèng ringan, otabâ ta' sadhâka dâ' orèng 10, kakanan otabâ kalambhi, mèlè. Angona sadhâka. Jâ' lo' orèng 10 kana asadhâka. Kalambhi tegghu, lem tegghu dhibi' anona, kafarana sompa tegghu. Adâ' jâ' rèng-kènè' orèng nèng sajjhâ. Ètèmbhâng apasa 3 arè hèdâ angon kemma? Oh, apasa hèdâ? Aberri' kakanan dâ' orèng. Angon kemma? Oh, apasa? Ma' bisa. An Ibni Umar, kacarèta sakèng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala, ngandika sapa Nabi, "Man utawi sapana wong iku halafa, sumpah sapa man, ala yaminin, ing atase sumpah, faqala, moko ngandika sapa man, insyaallah, fala hinsa, moko ora ana apa melanggar." Melanggar ma'nana abâ. Fala hinsa, moko ora ana apa nerjang iku maujud, bâro ghi' ma'nana kadhi jâ. Alaihi, ngatasè man. Rawahu, ngriwayataken ing hadis sapa Ahmad wal arba'ah. Wa sahhaha, nyakin ing hadis sapa Ibnu Hibban. Sareng kèyaè ma'nè ora nerjang, mabâ ma'nè ora melanggar. Engko' dhibi' angon andi' mana ora napa dusa. Nah, dhâddhi mon hèdâ asompa, èberri' insyaallah, hèdâ lo' dusa. Adâ' kata melanggar, polana sompana èberri' insyaallah nang budi. Enjâ', Lè', engko' sampè' bilâ engko' tetep cinta ka hèdâ, demi Allah, rè. Insyaallah, Lè'. Ha, rè. Ya wes, sing insyaallah. Mon Pangèran berkehendak, ya wes, sumpahnya batal. Ah, cè' angghuy budiyan. Padâ ngajhi. Nè binè' ngèdhing tang keterangan, enjâ' kan, lo' ngèdhing kan? Lo' ngartè kan, lo' ngartè kan? Nah, kè lakè' apa kè ngaèn? Nè binè' lo' ngartè ya? Nah, lo' ngartè kan? Nah, dhâddhi mon asompa berri' apa? Insyaallah. Ella, Lè', engko' sampai kapan pun hanya kau di hatiku. Insyaallah, Lè'. Nah. Asompa, Mas, demi Allah, rè. Insyaallah, rè. Tetep bhâi tang atè. Nah, berri' insyaallah. Mon apa insyaallah? Nyamana santrè, to kodhu insyaallah. Iyâ. Ngartè enjâ', ya? Nah, jâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng asompa pas èberri' insyaallah fala hinsa alaihi. Adâ' kata melanggar, tidak ada kata nerjang budiyan lo' dusa. Soalnya bhidhâ èghântongaghi dâ' insyaallah. Nah, lakonè malaè dâ' remma. Iyâ, nè binè' sè dheng-ghendheng, hèdâ, begitu ngèdhing insyaallah. Enjâ', lo' bisa, lo' bisa. Ah, padâ ngajhi, ten. Dâ' iyâ, hèdâ. Padâ ngajhi. Engko' ghi' nerrangaghi neng hadis rèya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu, lan kacarèta sakèng Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala, kanat, ana apa yaminun Nabi, sumpah Nabi sallallahu alaihi wasallam, iku la lafat la wa muqallibal qulub, demi Allah Ta'ala kang ambolak-bolakaken ati. Rawahul Bukhari. Mon Kanjeng Nabi asompa, rèya biyasana. La, enjâ'. Muqallibal qulub, demi Allah Ta'ala. Muqallibil qulub, demi Allah Ta'ala sè membolak-balikan hati. Mon èdhâ adu'a ngangghuy jiyâ, biyasana du'a jiyâ ngangghuy mon nowana orèng. Ya muqallibal qulub, ya Allah, yang membolak-balikan, yang membolak-balikkan hatinya seseorang. Allahumma sakhkhir li qalbi titik-titik, petundu'aghi dâ' kaulâ atèna Fatma. Nah, ila mahabbati wa mawaddati, sampè' cinta dâ' kaulâ, senneng dâ' kaulâ yaumil qiyamah. Nah, sampè' dina kiamat. Dâ' iyâ. Al-Fatihah. Pasang dhâddhi, entar kopi doa oleh syafaat, mulai di dunya terus di akhirat. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ollè. Allahumma shalli ala Muhammad.